Beriak luka, auman kebencian terurai di mana-mana, menghablur bersama aroma anjir muslihat yang tampak congkak berkacak pinggang, menari-nari mengulum ajian dusta, bergumul gelombang debu serakah, dan menjumbu raungan angkara. Serpihan percakiasan ini begitu sendunya, lelah di persimpangan yang galau, lalu di mana lagi pekik semangat kita dulu? Dan kemana lagi nafas kebersamaan kita yang dulu? Karena semakin kulihat langit-langit kerunduan terkoyak sudah. Dan yang sebenarnya adalah bumi telah bertebar ribuan doa. Ketika darah dan air mata telah menjadi butiran yang menderas sungai dalam muasal banyak munajat yang menempel di ujung degup nafas yang keluh. Karena kala kebenaran telah terbeli oleh keserakahan, tak mampu menangkap kasih Tuhan yang menghujam datang, lalu hilang. Mereka kaku karena hanya menatap harap berlalu tanpa ada kekuatan untuk menangkap anugerah itu. Kutulis lagi sesakku pada kelopak angin yang berubah anjir. Bilakah jelang gemintang akan luruh meneduh pada pertikaian yang keruh, membaluri sisi hati yang tercabik panas meragas, yang lupa akan sejati bahwa setiap diri adalah nurani yang harus berbagi damai dalam rumah Tuhan di bumi ini. Tuhan, kami tahu semua ada dalam firman-Mu. Beri kekuatan pada kami semua agar lebih tahu bahwa cinta akan membawa damai.